Vifaa vya jikoni. Kitchen utensils. Hello everyone. Jiko. Kitchen. Jiko. Kitchen. Kikombe. Kikombe. Kiko wapi kikombe changu? Kiko wapi kikombe changu? Kisahani cha chai. Kisahani cha chai. Niletee kipande cha keki kwenye kisahani cha chai. Niletee kipande cha keki kwenye kisahani cha chai. Kijiko. Kijiko. Je, hichi ni kijiko cha chai au kijiko cha mezani? Je, hichi ni kijiko cha chai au kijiko cha mezani? Uma. Uma. Kisu. Kisu. Kisu hichi kikali. Kisu hichi kikali. Kisu cha siagi. Kisu cha siagi. Bilauri. Bilauri. The word glassy is commonly used instead of bilauri. The word glassy is commonly used instead of bilauri. Inashauriwa kunywa maji glasi 8 kwa siku. Inashauriwa kunywa maji glasi 8 kwa siku. Jagi. Jagi. Nani kavunja jagi? Nani kavunja jagi? Mchapo. Mchapo. Kinu. Kinu. Mchi. Mchi. Tumia kinu na mchi kutwanga viungo. Tumia kinu na mchi kutwanga viungo. Karai. Karai. Mshebeki. Mshebeki. Kipario. Kipario. Kuwa makini unapotumia kipario. Kuwa makini unapotumia kipario. Kichujio. Kichujio. Chujio. Chujio. Chungio. Chungio. Chujio or chungio? Chujio is a bowl-shaped utensil with small holes in it used to drain food like pasta and rice, while chungio is a utensil used to separate finer and coarser parts of the flour. Sufuria. Sufuria. Natumia sufuria hii kupikia wali. Natumia sufuria hii kupikia wali. Sahani. Sahani. Siipendi sahani hii, nzito. Siipendi sahani hii, nzito. Friji. Friji. O jokofu. Jokofu. The word friji is commonly used instead of jokofu. The word friji is commonly used instead of jokofu. Nimenunua friji jipya. Nimenunua friji jipya. Kikopo. Kikopo. Hichi kikopo kitupu. Watoto wamekula vileja vyote. Hichi kikopo kitupu. Watoto wamekula vileja vyote. Mbuzi. Mbuzi is a wooden device with a thin shredding blade that is used to scrub coconut. Mbuzi is a wooden device with a thin shredding blade that is used to scrub coconut. Beseni. Beseni. Beseni hili ni la rangi nyeusi. Beseni hili ni la rangi nyeusi. Ndoo. Ndoo. Ndoo hii chafu. Ndoo hii chafu. Sinia. Sinia. Sinia is a large round steel plate. Sinia is a large round steel plate. Chupa ya chai. Chupa ya chai. Ukimaliza kupika chai, tafadhali mimine kwenye chupa ya chai. Ukimaliza kupika chai, tafadhali mimine kwenye chupa ya chai. Birika.
birika, trea, trea. Mwambie Sara aiweke tray ya chakula juu ya meza ya kulia. Mwambie Sara aiweke tray ya chakula juu ya meza ya kulia. Ungo, ungo. Ushawahi kupeta mpunga kwa kutumia ungo? Ushawahi kupeta mpunga kwa kutumia chungu, chungu. Chungu is a cooking pot made of clay. Chungu is a cooking pot made of clay. Mkungu, mkungu. Mkungu is a pot lid made of clay. Mkungu is a pot lid made of clay. Bakuli, bakuli. Bakuli la matunda, bakuli la matunda. Kibakuli, kibakuli. Kibakuli cha supu, kibakuli cha supu. Bakuli is a big bowl, while kibakuli is a small bowl. Note that jiko means kitchen. However, jiko also means a stove. Jiko means kitchen. However, jiko also means a stove. Jiko la makaa, jiko la makaa. Makaa means charcoal. Jiko la makaa is a stove in which the source of heat is charcoal. Jiko la makaa is commonly called seredani. Seredani, seredani. Jiko la kuni. Jiko la kuni. Kuni means firewood. Jiko la kuni is a stove in which the source of heat is firewood. Jiko la gesi. Jiko la gesi. Gesi means gas. Jiko la gesi is a stove in which the source of heat is gas. Jiko la umeme. Jiko la umeme. Umeme, electricity. Jiko la umeme is a stove in which the source of heat is electricity. Ubao wa kukatia. Ubao wa kukatia. Upawa. Upawa. Mwiko. Mwiko. Kibao. Kibao. Kifimbo. Kifimbo. Kikaango. Kikaango. Although kikaango is a formal word for frying pan, the word is rarely used in everyday conversation. Instead, the word chuma is always used when talking about frying pan. The word chuma is always used when talking about frying pan. Pasha moto chuma kwanza kabla kuchoma kitu chochote. Pasha moto chuma kwanza kabla kuchoma kitu chochote. Chuma cha vitumbua. Chuma cha vitumbua. If you find this video helpful, please like and subscribe. Thank you for watching, and goodbye for now.